Nchama ene ngigwete no eno gukura nkure. Ninki seneta akobori Gavana. Ata gutiga Gavana akore egasi yaye. Nere keraga ni chinga kichiaye onye toko mochora nera akore. Tiga ne Gavana pi akore egasi yaye una tutwa mwaete. Mana tokoriwo. Obuya gwake. Lakini obuya into bana infintoro bali to anyorire amagendero amusi sineta babu atire ndo akora. Lakini amangana narago chakati rioma na Kongo mugeni ne sineta bakoerera. Abono bnante ne inega onte nine kwaniapa na nata banje n'umunyagitari na ende nakore egasi kenyingiba. Na ende nakabile examen. Amangana ango kana Kongo mugeni. Nubwate boundary yao une sineta. Ono amangana na igwete igoro are senate ntogokiri naro ntogokiri na amangana mo seneta kwanete mo seneta igaguchana na umugabano itobobe ntutageta umugabano itoribaga akore egasi yaye bono ngo endara matanga chinse guchirogoro ari guchisoborogoro tana goja matanga ga maintwa atoero ngoriende toigwa amangana gukwana igakwebacha ogenda isiko uchikwanira amangana amusia gutarira chipacheti bungarete chibese ground ya twanya kora bese iki ere kare bisete twanya kumubodi maswali ya itigache ga ground data tena kyatagi nandonya gataite kirokyo bagabana tigate gara 27 ntoibali rigo na intuntoroche binkosi bigo koregas nerora ro nero manne nero takir kubanga mata account ono namangana bayo kumutwa ya gukorwe radio mambia no musene tango yone albani ne Gavana Gavana ne bwate gasi ya yokora no musene tango bwate gasi ya yokora uyere tu amuyuro kirenga ki amatanga wapi iwe Gavana kurwana tuanya ko moyo wago cyo gusarangiriya abantu bukutano atotebyo umujando eno biyo